Kerana budaya kita, sistem kita memang mau anda baik. Faham? Ini adalah yang kita duplikasi. Lagi sistem, kita punya sistem, baju sistem. Kita duplikasi satu yang paling penting adalah budaya kita. Kita duplikasi budaya yang sehati, sejiwa. Kita duplikasi budaya bersyukur. Kita duplikasi budaya berterima kasih. Kita duplikasi apa? Kita duplikasi satu hati, satu jiwa. Jadi anda di sini, di tempat ini, semua hanya cerita apa? Semangat. Semua adalah yang baik-baik. Ini yang kita duplikasi. Faham? Faham. Faham, itu sangat penting. Kemudian, jika anda memiliki 100 mitra dan semua orang berfikir seperti anda, apakah anda senang atau khawatir? Senang atau khawatir? Senang. Sebab Senang. semua orang fikir yang sama, semua orang buat yang sama, maka dia tak jadi masalah. Jadi mengapa memilih angsa laut bukan yang burung Raja Wali? Burung ini, angsa laut ini adalah dia berpasukan. Jadi ini adalah ikut kajian. Memang ahli saintis sudah bagi tahu. Jadi ini, burung angsa laut ini, mereka setiap tahun kan dia terbang daripada utara pergi ke selatan. Mereka akan terbang secara macam ni. Macam ni. Dia bukan saja berkumpulan tau. Dia punya kumpulan mesti depan ada satu kepala. Seorang mentor, seorang lead. Jadi bila lead itu dia sudah terbang, dia sudah penat kan, maka dia akan pergi ke belakang, yang depan itu dia ganti. Ini akan melajukan penerbangan mereka. Jadi sama juga di Elkan. Kita pasukan angsa laut ini seperti sekarang kita adalah semua, bukan satu line yang sama, betul tak? Side line yang berbeza-beza. Tetapi kerana kita semua dalam pasukan, satu pasukan, maka kita akan jadi lebih cepat sukses dalam perniagaan ini, bisnes ini. Faham tak? Jadi apa itu semangat angsa laut? Tengok di sini. Satu orang berlari cepat tapi tidak jauh. Kita adalah sebuah tim. Anda adalah saya dan saya adalah anda. Faham tak? Jadi kalau you racun you punya tim mati tak? Matilah. Matilah sebab saya adalah awak adalah saya. Jadi kita semua dalam satu Tim. Nampak? Jadi formasi angsa sama dengan semangat Elkan, bersedia memimpin dan dipimpin. Itu semangat kita yang sangat luar biasa. Jadi yang ketiga, rekrut dan meletakkan foundation, foundation iaitu pengukuhan dasar tu. Kita kena kuat. Jadi di sini anda tengok, orang yang masuk sahaja kita rekrut dia, orang minat kita rekrut dia, betul tak? Kita rekrut dia. Jadi dalam rekrut ini kita bisa buat meeting satu dengan satu, atau bawa awak punya mentor pergi buat fieldwork, itu satu dengan satu untuk cara rekrutmen, ataupun home party secara beberapa orang, ataupun kita buat meeting besar. Seperti contohnya setiap Sabtu Ahad ini di sini ada seminar kecantikan, betul tak? Kenapa saya datang ke Medan? Saya nak bagi tahu anda. Tahu kenapa saya mau datang ke Medan? Dari kali pertama saya turun ke Medan, saya terkejut. Sebab di sini ada satu tempat yang saya senang, gampang untuk pinjam kuasa. Saya tak perlu fikir apa aktiviti lagi. Setiap Sabtu Ahad saya buat iklan, saya pergi jumpa orang saja, saya mesti tanya dia, Sabtu ini ada masa tak, free tak? Ahad ini ada free tak? Saya tanya dia, dia kata minggu ini tak free, tak apa. Minggu depan ada tak? Satu minggu lagi, setiap minggu saya bisa. Saya boleh bagi dia tahu saya ada aktiviti. Maka bila aktiviti saya jalankan setiap company, syarikat jalankan setiap minggu, inilah tempatnya saya pinjam kuasa. Itu sebab saya beritahu Medi, saya beritahu Faisal saya mau datang. Kerana walaupun saya tak ada, aktiviti ini tetap dijalankan. Maka dia bagi saya untuk buat rekrutmen senang. Contohnya, minggu ini, hari Jumaat saya balik ke Malaysia. Tetapi, iklan saya tetap jalan. Saya beritahu dia, ada 2 ibu kata saya mau datang. Tak apa, 14 hari bulan datang saja ke sini. Sebab saya buat rekrutmen, saya pinjam kuasa dengan aktiviti ini. Jadi hari ini kalau anda mau, tip
ini kena duplikasi. You mesti mau tahu buat rekrutmen. Selepas sudah rekrut dia pun buat cara yang sama. Betul tak? Semalam Elvi saya beritahu. Hari Sabtu ini bawa siapa kawan, bawa teman datang, betul tak? Bawa teman datang. Bila dia bawa teman datang, dia suka kan? Jadi teman itu, dia balik, minggu depan dia bawa tak? Dia akan bawa juga teman dia datang. Jadi inilah cara kita buat. Kerana semua ini disediakan. Syarikat sudah sediakan untuk kita pinjam kuasa. Jangan buat satu kerja yang sangat-sangat rugi. Mungkin anda tak pernah tahu, tak pernah fikir. Tahu tak dulu saya masa mula-mula saya buat Elkan, saya tinggal di kawasan kampung, kawasan Felda yang sangat kecil tempat tu. Satu kampung tu ada 200-300 rumah sahaja. Bandar sini besar Medan. Saya punya tempat sangat kecil saja. Jadi saya tak ada meeting, tak ada tempat untuk saya buat. Jadi saya buat apa? Saya jadi penceramah, saya jadi MC, saya jadi tukang, semua saya buat habis. Jadi saya pergi buat viewer, saya beritahu dia, Bu, senang tak? Minggu depan saya ada puasa. Sebenarnya tak ada, saya sendiri buat. Saya yang jadi penceramah, saya yang jadi tukang MC, semua saya buat. Tapi hari ini kamu tak perlu. Setiap Sabtu Minggu sudah disediakan, Elkan sediakan. Kamu hanya pinjam kuasa saja. Jadi saya datang ke Medan, saya beritahu anda. Kerana saya tahu bukan senang kita nak buat meeting seperti ini, tapi Elkan sudah sediakan. Dan anda tulis ayat ini. Bagi saya ingat sampai hari ini. Jauhkan tempat meeting. Kalau kita jauh daripada tempat meeting, bermaknanya masa itu kita akan kematian akan berlaku. Sebab bila you sudah tak datang meeting, tak tahu berita baik, tak tahu perkembangan semasa, tak tahu semua berita yang membakar semangat, tak dapat pinjam kuasa, maka akhirnya pergi jalan kubur, mati cepat. Di Elkan, bukan mati cepat di Elkan kerana kamu tak ada ikut aktiviti. Jadi penting tak aktiviti? Penting. So di sini, nah contoh hari ini, ini seminar ini penting tak? Penting. Sekurang-kurangnya orang lain tak datang tak apa. Yang penting sendiri sudah Datang. datang, sudah belajar. Semangat tu kuat tak? Kuat. Dia akan bertahan 3 bulan. Sekurang-kurangnya. Dan lepas tu sudah lupa, masuk meeting lagi. Cikgu Iwan bila datang lagi, bagi satu topik lagi, bakar semangat lagi. Di tempat meeting akan menjauhkan perjalanan pergi ke jalan kubur. Penting tak? Sangat penting. Jadi saya takut, saya tinggal di kampung kan, saya tak ada tempat meeting. 3 jam setengah, masa tu tak ada highway. 3 jam setengah saya pergi tempat meeting di Kuala Lumpur. Daripada Terian ke Rayok, saya pergi ke Kuala Lumpur 3 jam setengah. Lepas tu habis meeting malam kan, sudah jumpa mentor, beli alat bantuan, jam sudah pukul 12 larut malam. Balik sampai ke rumah pukul 3:30 larut malam. Lepas tu esok paginya pergi sekolah mengajar, itu mata sampai mau letak itu apa? Korek. Korek. Kita buat gigi tu. Tusuk gigi. Orang tanya cikgu pernah tak? Pernah. Sampai macam ni. Tapi saya tahu ini perjalanan wajib. Setiap minggu saya pergi dengan suami. Setiap minggu selama setahun. Kamu datang sini berapa jam? Ada macam saya 3,5 jam? Tak ada. Ada kan, tapi saya tetap jalankan ini juga kerana saya tahu dia begitu penting. Jadi setiap Sabtu Ahad, kalau setiap Sabtu dengan Minggu, ini preview untuk kecantikan. Kamu masuk kerana preview kecantikan, betul tak? Betul. Kalau preview pun tak ada orang, macam mana nak jalankan? Saya datang bulan lepas kan, baru berapa orang yang datang. Raya semua pergi raya. Kamu sudah berjaya belum? Belum. Tahu tak, saya masa mula-mula buat Elkan 3 tahun 3 tahun tak ada raya, tak ada cuti, tak ada birthday celebration. Anak umur masa tu saya lahirkan anak bulan pertama. Baru lahir, bila dia tumbuh gigi, bila dia demam panas, semua saya tak tahu. Saya cuma tahu saya mau cepat selesai saja. Jadi saya datang bulan yang lepas, minggu preview tak ada orang. Lepas tu minggu ini yang saya datang pun tak ramai juga. Sepatutnya kamu bermula dengan
dengan business preview, setiap orang yang leader di sini wajib. Kenapa? Kerana baru anda bisa jalankan tanggungjawab. You tahu, ini adalah tempat saya buat rekrutmen. Saya bawa customer, pelanggan saya datang sini, orang facial, saya bakar dia. Ibu, ni tengok saya datang sini, ada pinjam kuasa semua tak? Saya tanya interview, ibu macam mana? Saya buat interview ni supaya saya nak pinjam kuasa. Jadi baru kamu punya bisnes bisa jalan. Lepas itu, bawa kawan datang ke sini, cerita, ini Pak Aldi, seorang pembawa Grab, tapi dia adalah orang pertama, dia gabung dalam bisnes kecantikan. Bukan dia nak buat, tapi dia nak buat tim dia untuk anak dia. Jadi saya start cerita. Jadi untuk bercerita, guna orang punya cerita bakar saya punya prospek. Jadi setiap Sabtu dan Minggu kalau semua leader datang ke sini, semua leader buat cara ini, saya beritahu, Medan akan dalam masa 3 bulan saja Meledak. Wow, pasti kerana semua orang menjalankan kunci ini, buat rekrutmen dan buat pengukuhan, peletakan fondasi. Saya datang ke sini bila ada orang saja, saya paling suka pinjam kuasa. Jadi anda sama juga. Kalau hari ini you buat kerja yang sama, perkara yang sama, minggu depan hari ini yang sudah facial punya, contohlah Halimah baru gabungkan. Halimah hari itu dia tak dapat bawa kawan, tapi dia belajar. Lepas sudah belajar, dia sudah tahu. Selepas dia dengar ini seminar ini begitu penting kan, wah ini kunci penting. Maka hari Sabtu ini, Ahad ini, saya macam mana pun saya akan usaha bawa 1-2 ke kawan datang ke sini, jom facial sahaja. Nampak tak? Ini adalah bantu kamu mulakan bisnes ini. Jadi duplikasi kunci ini. Kerana ini adalah tempat yang menjadi lebih gampang nak buat bisnes ini. Sudah faham? Jadi preview kelas penting tak? Sangat penting. Sangat penting. Minggu ini mau datang tak? Mau. Kalau mau semua mau datang kan? Maybe itu sudah tak ada cukup meja. Mereka semua tak bisa duduk. Mereka punya kerja adalah berdiri di sebelah teman yang dia bawa tu. Cerita tu cerita tu baru gabung, itu cleaning service, itu siapa-siapa cerita sahaja mereka. Lepas tu sudah siap, dia cantik-cantik, sideline kan, cantiknya bu, itu saja buat puji bagi dia tengok, wah datang ke sini sangat seronok. Jadi maka dia akan jadi suka tak? Suka. Di sinilah tempatnya untuk kamu bina tim. Penting kan? Penting. Sangat penting. Lepas itu, rasa tahu, saya pun sudah hilang ini, saya punya appointment. Saya masa itu saya buat iklan. Saya pergi buat appointment facial, bukan facial. Saya buat puasa. Tengok saya setiap hari saya berapa appointment? 3, 5, 7, 10 appointment. Setiap hari. Tengok penuh. Setiap hari saya ambil appointment. Lepas sudah appointment, saya bawa dia pergi ke meeting. Setiap hari appointment habis, macam contoh kamu pergi facial kan, you bagi dia tahu, bu seronok ni, saya sekarang facial kan bukan, bu sekarang ada kawan tak, dia minat tak, dia bisa jana pendapatan, boleh jadi cantik-cantik, ibu datang juga, bawa dia datang di sini, suasana sini. Lepas sudah cerita, kemudian mesti ada kita punya staff bantu kita buat closing. Kalau sendiri tak pandai tak apa, duduk di sebelah belajar. 1 kali, 2 kali, 3 kali, saya terus beritahu mentor, terus beritahu staff, saya sendiri yang cakap. Lepas tu nanti tolong saya tambah-tambah sikit lah. Macam tu. Faham tak? Inilah tempatnya. Setiap kali kalau hari ini, anda setiap hari ada buat appointment facial tak? Tak. Ada tak? Tak. Tak apa, tanya dulu. Ada buat appointment facial tak? Tak ada facial. Tak ada. Kenapa? Tak ada appointment. Habis itu kalau masa tak ada appointment buat apa? Kalau tak ada appointment facial, maka kena fikir, kenapa saya tak ada appointment? So sekarang zaman social media, you tak berani pergi ketuk rumah kan? Okay, so buat apa? Duduk dekat rumah, inilah appointmentnya. Di handphone, buat konten, buat banyak-banyak konten. You tengok saya buat video. Saya buat video, saya upload video. Saya buat interview. Saya jumpa siapa saja saya interview. Lepas interview saya upload.
Kemudian saya bagi dia nampak sebab di social media banyak penipuan, betul tak? Betul. Banyak penipuan. Jadi kamu jangan hanya pergi copy paste, yang pergi paste punya lah, Meili punya lah, Maharani punya, Rizky, semua page ya, tak ada mereka punya muka, tak ada. Sebab mereka start, mereka tak perlu. Mereka buat semua ini untuk kamu rujuk sahaja. Jadi apabila kamu tahu ini penting, you mau bagi dia tengok. Contoh cyber page. Bila you buka cyber page tengok, oh ini Cikgu Yvonne, semua orang ditengok. Oh ini bukan tipu punya, bukan penipuan, dia tak ada tipu. Memang orang yang betul di dalam tu. Jadi di social media setiap orang dia ada customer dia sendiri, dia ada kenalan dia sendiri, ataupun dia rezeki masing-masing, betul tak? Betul. Jadi rezeki masing-masing ini, maka you kena di Facebook kamu, you kena ada muka kamu. Kalau tak ada, you punya muka macam mana you nak dapat lebih banyak? So bila dia sampai ke sini, dia tak tahu nak cari siapa. Faham tak? Itu yang kita perlu buat. Jadi masa tu saya ada banyak appointment. Tengok dalam 20 hari ketemu 101 prospek. Banyak. Banyak. Memang banyak. So kamu kena buat seperti ini. Kalau tak ada appointment, buat iklan. Buat banyak iklan. Buat iklan bukan pergi buat facial. Buat iklan pergi datang ke preview. Hanya preview itu menjadikan tim itu bergerak. Kalau facial sendiri saja, saya paling tak suka sebab sendiri nak pergi buat sampai patah saya punya pinggang. Penat baru dapat itu sedikit. Jadi you buat banyak bisnes ini sebab Elkan bisnes memang buat tim. Jadi you buat bisnes ini, buat iklan ini, bawa tim masuk. Setiap orang di Elkan tak perlu ramai, hanya perlu 4 usahawan saja. Hanya perlu 4 orang yang mau kerja sama dengan kamu. Jadi 4 itu tim akan jadi. Itu je. Faham tak? Jadi jangan kedekut wang itu keluar untuk iklan. Jangan. Sebab sekarang ni kalau kamu tak ada appointment lagi kena keluar. Itu penting. Ini yang saya lakukan. Orang dunia sekarang paling tak kurang adalah orang. Di Indonesia 10 kali populasi di Malaysia. Malaysia adalah 33 juta. Di Indonesia adalah 330 juta orangnya. Jadi itu sebab kenapa saya pilih Indonesia. Jadi kalau kamu tak mau buat, saya buatlah. Nanti satu hari tengok, oh ini semua Cikgu Yvonne. Sebab saya tak ada kedekut. Saya tak ada kedekut untuk nak keluar semua ini. Sebab saya tahu inilah perjalanannya. Jadi saya cari orang di online. Masa dulu saya tak ada orang. Saya hanya itu Amir kenalkan, saya yakinkan. Saya pun datang ke Medan. Memang satu orang pun saya datang ke Medan. Kamu orang Medan tak cari orang Medan, rugilah. Betul tak? Jadi di online paling ramai orang. Kemudian selepas sudah chat dengan dia, sudah dia mau datang ke preview, lepas itu closing dia dekat offline. Closing dia dekat kita punya home credit. Closing dia secara jumpa. Itu caranya. Itu cara yang kita buat. Jadi jangan risau. Buat sahaja. Online campur offline. Coaching, sharing pengalaman, buat training. Buat Zoom, buat semua kita buat. Kamu percaya tak? Before sebelum COVID, saya Zoom tak bisa. Laptop tak bisa. Online business semua saya tak pandai. Semua tak bisa. Tapi kerana saya mau sukses dalam online, jadi semua saya belajar. Sampai hari ini saya sudah jadi pandai Meli. Meli kata, cikgu you ajar saya. Saya sudah jadi pandai kerana saya belajar. Orang kata mau buat video, saya setiap hari saya buat video. Itu saya buat. Saya tak ada bagi sendiri alasan saya tak pandai. Saya belajar saja. Cuma anda tengok kamu semua muda tau. Saya umur hampir 60 punya orang. Saya pun belajar. Jadi anak muda ni lagi kena belajar. Yang keempat itu penting. Hari ini saya bagi anda lebih detail supaya anda betul-betul faham. Yang keempat adalah 100% tanggungjawab. Tanggungjawab di Elkan, semua orang ada 8 tanggungjawab. Ada upline tak? Upline siapa? Mentor siapa? Upline siapa? Upline siapa pun tak tahu. Ayu.
kerja sama dengan dia. Faham? So, bila you kerja, setiap orang mempunyai 4 tanggungjawab sebagai seorang upline. Nanti sekarang you belum ada downline kan? Nanti bila you iklan buat, teman masuk facial, dia sudah mau gabung, itu you punya downline. Faham tak? Dia akan jadi you punya downline. Jadi setiap orang, kita tak perlu ramai punya. Kita buat tim beberapa orang cukup. So, kalau ada lagi banyak lagi bagus lah. Jadi 4 tanggungjawab sebagai upline, 4 tanggungjawab sebagai downline. Nampak tak? Jadi cuba kita tengok, semua orang di Elton mesti ada upline. Kecuali seorang tak ada upline. Tahu siapa tak? Lauta. Lauta tak ada upline. Iaitu Mr. Francis Chia. Dia orang pertama. Jadi dia tak ada atas, dia ada bawah. Dia ada ramai downline. Seluruh Elton semua downline dia. Jadi upline ini dia punya tanggungjawab. Maka anda semua adalah tanggungjawab. Sebelum ada downline, tapi belajar tanggungjawab sendiri dulu. Tanggungjawab sendiri adalah apa? Komit untuk membantu downline. Bantu downline. Jangan kata dia sudah gabung pergi buat sendiri. Jangan. Kita kena bantu dia. Sabar dan mau menemani downline. Kita kena sabar dengan dia. Sebab dia orang baru, masih tak tahu lagi. Menyelesaikan masalah dia. Di Elton, kita hanya selesai masalah di Elton. Contohnya, page kenapa tak jalan, iklan kenapa tak ada orang datang, PM tak ada, itu semua kita bantu dia. Tapi, kadang-kadang, bila kita dah rapat, silaturahim kita dah jadi satu family, kadang-kadang sampai masalah keluarga pun upline kena bantu. Upline kena sabar dengan dia cerita, suami lah, anak lah, macam-macam. Faham tak? Itu adalah tanggungjawab. Ujung-ujungnya uang. Okay? Lepas tu, bukan pinjam wang tau. Jangan pinjam wang. Nanti saya bagi tau. Itu wang paling penting di sini. Tak boleh. Kemudian kita ada mempertahankan sistem Elton. Itu adalah tanggungjawab upline. Jadi anda tanya diri sendiri ya. Tanya diri sendiri. Saya ada jalan tanggungjawab tak? Saya ada tak sebagai seorang upline? Ada tak? Kalau ada bagus. Kalau tak ada belajar. Menjadi upline yang bagus. Kemudian tanggungjawab sebagai downline adalah belajar dari upline. Kena belajar betul-betul dengan upline, menghargai usaha upline. Jika ragu, minta nasihat dengan rendah hati, menjalankan sistem Elton. Ini semua adalah sebagai seorang downline. Jangan bila upline teman pergi buat fieldwork, jumpa kawan, upline tolong saya closing dia. Nanti kalau tak closing, siap kau. Macam tu. Sampai dia menjalankan tanggungjawab sebagai seorang downline macam tu lah. Tak bisa, tak boleh kan. Jadi kita kena rendah hati. Kita jangan mempersoalkan atau sibuk. Contohnya, upline dekat mana sekarang? Tak pergi buat fieldwork ke? Dia sampai tanya upline lagi. Tak pergi buat kerja ke? Maksa-maksa berarti. Nampak tak? Itu tak boleh. Jadi sebenarnya kamu di Elton ini jalankan tanggungjawab sebagai upline. Contoh sebab kamu adalah downline. Jadi apa-apa perkara berlaku, apa masalah, cari siapa? Upline. Bukan cari staff. Bukan cari Meli, bukan cari Fahmi, bukan cari Rani, bukan cari Rizky dulu. Bukan. Cari siapa dulu? Upline. Upline. Tetapi kalau upline jauh, boleh bantu, minta bantu daripada staff. Dengan cara macam mana? Dengan cara yang rendah hati. Sopan. Kalau buat ini, kenapa tak jadi? Saya sudah belanja tu berapa, tapi tak ada PM masuk pun. Ayo yo. Ada. Aduh, itu staff. Awak tahu tak? Itu staff. Saya tengok mereka. Saya rasa saya bersyukur sangat saya datang ke Medan. Kenapa? Kerana itu bukan kerja mereka. Betul. Kerja mereka adalah bantu support sahaja dan bukan tolong anda. Saya sampai tengok Meli tengok semua staff di sini, Fahmi semua. Siap dengan closing, siap dengan semua. Saya rasa saya berhutang budi dengan mereka kerana mereka terlalu baik sangat. Sampai tengok Rizky pegang itu laptop, jalan sini, jalan sana. Bisa ada PM. Sampai itu macam dia punya bisnes sebenarnya. Itu bisnes dia tak? Bukan. Itu bukan dia punya kerja. Kerja
masa preview, wah staff semua tolong buat boy lah, tolong kerja lah. You tahu di Malaysia siapa buat tak? Semua masing-masing buat tahu. Fesi yang buat sendiri, siapa prospek siapa buat, dan bukan staff cuma support kita, tapi di sini kerana staff terlalu bagus. Satu tepukan kepada mereka. Yes. Yes. Terima kasih, Lagi staff. satu yang luar biasa itu Miss Pang. Awak tahu tak siapa itu Miss Pang? Orang yang saya paling respect dalam bisnes Elkan ini, dan orang yang Meli paling takut. No, maksudnya kita sangat respect dia, sebab dia adalah VP yang adalah orang yang paling penting bagi saya. Kalau tanpa Miss Pang, tak ada kamu semua di sini. Betul. Jadi orang seperti ini kita kena hormat dia. Kita jangan kacau dia, kita jangan sentiasa komplain dengan dia, jangan marah dia. Saya pun tak tahu awak berani marah dia ke tak, tapi saya tak berani. Contohnya Mei, you